Kamado Joe esitleb, Selver toetab. Hea toidu festival Grillfest. Tervitan kõikidel sellel suurepärasel üritusel, mis on siis tõesti juba 18. korda. On ka ju väga kena päev täna, et loodan, et see päev ilusti siis asja ette läheb ja see on ju ka kena näha, et üritus, mis on nagu grillfestist pihta hakanud, et sellest on välja kujunenud selline üleüldine selline toidufestival, et siin on ikkagi ju alates lihast ja kalast, kuni siis ma olen kuulnud, et ka vegan telgid ja vegan pakkujad on täna väljas, nii et elagu Eesti toit, Eesti toidukultuur ja elagu see suurepärane festival. Minu kunagine mentor ütles, et kõik head asjad algavad ja lõppevad palvega ja see alguspalvel on ka see eesmärk, et mitte ainult köögi kubjas ei vaataks kõige selle üle, vaid ka keegi teine ja kindlasti palju heatahtlikuma pilguga, kui köögi kubjal võib mõnikord olla ja meie palvetame. Hea taevan isa, sinu õnnistus palume tänasele päevale kõigele, kes on siin, et nad võiksid selle päevast rõõmu tunda. Õnnista kõiki ja anna, et me võiksime nii suured kui väikesed, selle päeva lõppedes rõõmsalt ja tervetena koju jõuda. Selleks õnnistagu teid kõige väärine Jumal, Isa ja Poeg ja Püha Vaim. Aamen. Aasta 2018, käes on juuni kuu ning alanud on Grillfest. Enne saate vaatamist tuletan teile meelde, et Grillfest on nauding, mis tekitab sõltuvust. Pärnu, suvi, grillfest, mis see sinu jaoks tähendab? See on puhkus. Vaata, kuna me elame riigis, kus enamus ajast õhk on nii külm, et see teeb meile haiget, siis see on hea vaheldus. Täna me oleme siin grillfestil, et millist grillitoodet sina ise eelistad suvel süüa? Mina olen suur igasugust lõkki fänn isaga, alati grillime nii juurvillu kui ka liha ja ise marineerime kõike. Mida sa sööd, et sa nii lõbus ja tore oled? Ma ei tea, kõik, mis söögi lauale tuleb, et praegu on grillfestiga seoses liha. Liha? Jaa. Sul on enda selline kodune lemmiktoid ka mingisugune, mida ala ema vanaema teeb grillib? Pigem on nagu selline kanadiivad mul on uudselt, seda me lähedased. Jaa, minu lemmikud täitsa. Kas sul on nüüd selle uue staatusega või Eesti superstaar? Tunned sa ka, et elu on juba muutunud? Ma ei tea, siin need paar päeva, mis on olnud, need on ikka ulmed olnud lihtsalt mu jaoks. Just tuli mingi kopteriga, tulin siia, mis asja nagu. Mida? Tallinnast otse kopteriga. Ulme. Nii et armsed televaatajad, nagu te kuulsite, siis grillfestile lisaks bussile, rongile, jalgrattale saab tulla ka helikopteriga. Kopteriga, täitsa otsa, tulete ja saate sõita sellega ka praegu siin koha peal. Pole probleemi. Pole probleemi. No mitu inimest sellisest liha kentsakas sööduks saab?
see ei ole kentsakas, see on väga ilus liiviumi lihaveise. Palun ma pandust. Jaa, see on väga ilus pikanja ja no sellises tükis saab umbes 5-6 inimest, et see rasvakiht siin näitab seda, et see on kvaliteetne ja loomarasv on tegelikult väga kvaliteetne ja see ei ole lihtsalt nagu seapekk, et seda tasub süüa. Teie serveering siin on ju tegelikult udupeen, ütleme niimoodi, grillfesti mõistes, et te olete vaeva näinud, et kas inimesed oskavad seda hinnata ka? Muidugi oskavad hinnata ja tegelikult aga me ei tee siin mingi tippitäppi, vaid me anname lihtsalt kimsi kapsast, mis on mõnusalt spicy, tuleb koreast aine sõna kimsi ja mõnus lihaveist sinna juurde ja natukene suitsu ajoolid, no täiuslik, et inimene ei pea ju tulema ühte kohta ja sööma kõhu täis punni ja juba laua alla, vaid ta võtab natuke siit, natuke sealt. Tähtis on see, et kogu elamus on, jääb siia grillivesti raamesse ja inimesed ringi käia ja võtta siit tamsu, sealt tamsu, et ega me ei taha kohe, et saaks meie tegis kõhu täis. Ja see on siis Eestimaa uus grilli hiti hoiatus, kapsas. Jaa, tegelikult kapsas grillid on väga äge, eriti suvel. Et kui sa sööd liha või midagi raskemat, siis grillitud kapsas sinna juurde sobib väga hästi. Et... Kas sa siia kapsale midagi peale ka enne panid või lihtsalt toores kapsas ja ongi kõik? Natuke õli ja soola ja rohkem ei ole vaja mitte midagi. Pärast ma segan selle veel vakaamega läbi ja tuleb jälle natuke idamaist juurde, nii et mõnus. Aastal on siin grillfestil üks äge telk sõna otseses mõttes, sest teil on siin kõige šefimad inimesed ja kahtlemata kõige maitseküllasemad tooted, mis puudutavad vähemalt jooki. See algas meil juba veebruaris sellel aastal, kui Jaanis Tanker Tankerist ja mina, kui me nägime, et me mõlemad läheme grillfestile, me nägime, et me oleme kõrvuti alas ja mõtlesime, et kas me tõsiselt oleme nagu 6 päkapikumaja ühel pool ja sama palju teisel pool, et kui mõtetu see on. Ja ma kutsusin Jaanise enda juurde väiksele siidrile ja siis Jaanis tuli ja me rääkisime siis, kuidas võiks teha. Läksime koos grillfesti korraldajate juurde ja neile see idee meeldis, sest sellist asja ei ole varem Eestis testud. Et see, et me täna siin 11 kesi koos oleme, on minu jaoks nagu metsik töövõitu tegelikult ka. Meil on 11 tootjat ja maaletoojat. Meil on 2 maaletoojat. Siidri poole peal on Vainmee, kes toob Hispaanias siidreid ja siidrimaja mina ise siis, kes toob erinevatest riikidest juba 3 aastat. Ja õlle poole peal on maaletoojateks on Uba ja Humal, aga kes on ise ka tootja, nii et tema on eriti huvitav tegelane. Meil on siis 5 õlle poole peal ja 6 on siidri poole peal, need siidri on juba jõos, nii on ta nagu võidu positsioonis. But then you changed, I changed, we both did the same, now there's nothing but air between us. It's a shame when you change, I change. We both played the game. Now I find myself looking for lost love every day. Mida te soovitaksite mul maitsta? Koha. Koha. Praetud koha ikka. Ja uue tooten on siis praetud angerjas, mida ei ole kuskil nagu olnud varem. Ja siis me peame seda maitsma. Suitsu Anger ja Kohasel Janka on siis ka veel, mis on nagu ülikiidetud nüüd see üritus. Mm-hmm. Väga tore, no maitseme, vaatame. Mis mul siin on siis? See on... Ahven. Praetud Angerjas. Ja panen koha ka veel. Panete veel koha ka? Ja. No kaameramees on ka juba õnnelik, ma näen. Silm särab, et kohe saame süüa. Koore majoneesi kastet paneks ka peale veel. Väga hea. Ja kus see kala siis pärit on? Kõik kala tuleb Põrtsjärvest. Ise püüame, ise teeme. Ise siia tooma. Vat, millised inimesed. Jääd isu. Kõige parem angere supp. Mis on? Mina sõin ära, ma lappusin kausi ka tühjaks, sellepärast, et Võrtsjärve angeres ongi kõige parem. Lihtsalt abikaasa praegu lõpetab viimast ja super. Heategevus on grillfestil alati au sees ja ka süües saab teha head.
Selleks oli Tartus ja nüüd ka Pärnus tegutsev restoran Sheriff's Saloon kutsunud kõiki huvilisi sööma hiigel suurt, pea 6 kilogrammi kaaluvat hamburgerit, mis oli tehtud kvaliteetsest veiselihast ja spetsiaalselt küpsetatud burgerisaiast. Heategevusliku burgerisöömisega toetati Tartu Titansi Ameerika jalgpalliklubi ja nüüdsest ka Pärnu naiste tugikeskust. Tegelikult, kes toob veel endalt taldrikuid, siit jätkub veel teistele ka. Leidke kuskil papp taldrikuid, mul ei ole neid õiget taldrikuid kaasas. Olge hea, see kõik on teile ära. Festil olete juba siin jalutanud ringi ka, mida põnevat näinud olete? Mul tundub, et läheb järjest suuremaks kogu aeg. Et mõne pargiserva laiendamine kuhugi poole jälle, et vaatad, et oho, et siin vist ei olnud eelmine aasta midagi, aga samas on hea meel näha nagu neid vanuolijaid ikkagi, et siin kindlates kohtades leiad tuttavad näod juba läbi aastate, nii et ei pea palju otsima, et see on nagu päris põnev. Ja. Antud juhul vist räägite minust nagu eelkõige kõige rohkem. Raskem võit on rohkem väär ja siiral võidu rõõmul hinges ei ole kaua otsa äär. Kas keegi mõtleb hinnast, kui võidu loorberid on... Sellisel ilusel päikesepaistelisel ilmal on kindlasti oluline juua ka vett ja õnneks Aquafor pakub seda siin Grillfestil täiesti tasuta. Millega sa sellel aastal üllatad, siis mis sul seal kotis peidus on? Too lagedale. Kõige suurem pomm on see, et aga tere. Tere, tere. Kefiri marineid, mangotselli ja tõenu ürtidega. No see on küll kihv. Täiesti uskumatu, eks sa vaatad nagu jogurt või mingi sükka, eks sa tegelikult on marinaad. Nii, mis sul veel põnev? Ja siis on selline huvitav asja, happu kapsa mahl. Ei tea, kas Porsche saab ka keeta sellest? Kaps tõeb juurde põnev. No seda küll, jah. Selle sama... On veel selline herbamaare ürdisoolad, meresoolaga. Kasutan ise, soovitan, väga hea. Kõige peale paned siis? Magust toidu peale ei pane. Ja siis on nopri juustud, paar tükki võtsin. Ja see on nüüd kitse juust ja lamba läätse. See lamba läätse ei tähenda seda, et see on nüüd lamba piimast tehtud. Okay. See lamba läätse on selline maitsetaim on see. Mm-hmm. Ja siis on selline eriline juust, mis on laagerdunud vähemalt 6 kuud. Nad ise ütlesid, et võib teed ahju saia siit juustuga, et see sulab hästi. Okei. Okay. Et selles suhtes ta pidi hästi kõlbava selleks. Hästi. No paar asja on veel siin. Üks selline väiksem purgi sees on selline asja nagu meeste moos. See on selline vürtsikas kaste ja lihale, ikka lihale. Ja siis on selline huvitav nagu Saarema õun. See on nüüd eriline õun, mis kasvab on Saaremal. Ja nüüd on... Täitsa limonad, raubarberiga, täiesti karastusjook. No. Ja mul küsimus oli ka see, et kas on alkoholiga? Mm-hmm. Ei ole. Et selline, tal on väike kaasimull sees ja see kaasimull ja eriti see raubarberiga, see on selline tunne nagu oleks. Aga nii, tegelikult ei ole. Toit alla ei lähe, et tahaks ikkagi seda natuke mulli sisse saada, et täpselt, siis see täpselt. On täitsa see õige valik. Yeah. No väga hea. Aitäh sulle. Võtajaks sul. Kuidas sellega nüüd on siis? Siider alla ja kitsijuust peale. Siider on vaata kuiv, ta on nagu hapumaitsega, aga kitsijuust annab maguse maitse otsa.
Ja nüüd pane siia otsa. Tunne, et te tahate mind purju jõuta. Ei taha absoluutselt. Ütle, et Aivar, nüüd mulle õigus. Milline see sobis, see lambaläed? Aivar, sul oli õigus. On, ausalt, kõik kokkased tuled. Algul me oleme targad, me teame, eks on ju. Aga päris fantastiline. Ja sellepärast me oleme ühe laua taga. Nende katusele unamal, eks on opri, aga meil on koostöö juba hea. No selge. Nüüd ma saan aru. Kuule, olge. Aitäh sul igal juhul. Et kui keegi, kes tuleb siidrit proovima, siis teie kohe panete siit juustu kõrvale, et siis saate õige maitse kätte. No fantastiline, nii peabki. Nii peabki. Mida saame ka? Meil on, nagu tead, meil on 16 juustu ja Hollandi juustumeister, eks on ju. Ja juustukuningad, me oleme juustu edasi. Ainuke Eesti juust, kes sinna sisse müüb, oleme meie. Meie brändi promo, aga meie omad. Meil on seal igasugused kuusevõrsetega, eks ju, nõgestega, trühlitega, mis on väga populaarne. Aga siin on ka küllalt hea valik. Hea toidu festival Grillfest. Kamado Joe esitleb, Selver toetab. Hea toidu festival Grillfest. Is a bitch motto. If I say it on wax, every bitch follow. If I'm sipping in the club, mix Moscato. I got a big fat ass, big dicks follow. Sööge tervislikult, liikuge, siis olete terve, ilus ja õnnelik igas vanuses. See on Grillfesti, maisnäki ning Eesti Kulturismi ja Fitnessi Liidu ühiselt korraldatava showkonkurssi sõnum. Grillfesti traditsiooni kohaselt toimub reedel e-piima laval Bikini Fitnessi konkurss, kus osalejateks on naised. Ja laupäeval on laval mehed Ranna Fitnessi kategoorias. Osaleda saavad kõik harrastajad ja sportlased ning mis peamine, fitnessiga pole kunagi liiga hilja alustada, sest see on hetkel Eesti populaarseim ja kiiremini arenev rahvaspordiala. Siin on nüüd võrdlemisvoor, kus siis kõik saavad innata, mis ja kus ja loomulikult publik. Tehke siis oma väikeseid panuseid ka, et ma selgitan välja ka kohe varsti publiku lemmiku. Ja publik, ma tahan teid kuulata! Lahja, lahja, veel publik! Väga hea, nüüd kuuldi ka keskväljakule seda. Väga hea. Sel aastal pärjati suurel showkonkursil võitjateks Kertu Roose. Tundub, et Pärnu publikule Kertu meeldib, sest kuu aja jooksul kaks korda Pärnus võita, see on ka oma ette saavutus. Palju õnne Kertule ja tal üks kõva aplaus! Palju õnne, ilu ja tervist nii võitjatele kui ka kõigile osalejatele. No Kertu, palju, palju õnne sulle. Näed, neli kaunist naist sinu kõrval, aga tuleb välja, et mitte piisavalt kaunid sel aastal. Mis on sinu ilu saladus? Kas tõepoolest jäätis? Aitäh teile ja kindlasti jäätis. Ja minu lemmik, mida magusam, seda parem. Nii ongi, jah. Ja. No eestakene, mis sinul siis lemmik? Minu viimase lemmik on tegelikult lohilo, aga eriti rammusad on ka väga, väga head kõik. Kas ta tohib rammusad siis süüa? Tohib, suvel peab kõike sööma. Hästi, nii. Sõltumata. Margis, šokoladitükkidega. Ai, kus majas ma... No nii. No sina oled selline, ma ei teagi, mango sorbeti austaja moodi. Tegelikult mulle meeldivad kõik need Eesti rammused jäätised. Ükskõik, mis maitse pea, see sõna rammus on peal ja kurakas, ploom, vahet, pole, kõik läheb. Kõik läheb. Ükskõik. Ja sinul jääb üle siis, mis lisada? Maitsevad need sorbetid. On, ja nii head, hästi head. Ja mulle meeldib ka vaarika sorbet on minu lemmik ja söön seda päris palju ja sellepärast olengi mina siin pool kaamerat, mitte seal pool kaamerat. Peida, tean, mis läht on mehe müts, vaid pikkume ma ei laida. Paha pole Texas püks, aga loodan hoopis teise, kui sul kõrval kena tips. Üks kõik, mis seljas ongi sul. Iga aasta on midagi uut ja põnevat.
aasta 2018 Grillfest, millega üllatate? Meil on siin veeatraktsioone lisandunud, need on väga turvalised, kõik on nähtaval. Välja toodud on kõik võimalikud variandid, mida võiks vaja minna ka perel omal kodus. Ja kui niisama nagu seda poes vaadata või kataloogist vaadata, siis sa ei jõua selgusele, kas see sobib su lapsele või mitte. Kui me nagu mõtleme kodus, mis nagu võiks olla oma aias, millega laps mängib ja tunneb rõõmu ja see, see ost ei lähe raisku, siis siin saab kõik need asjad ära proovida. Ehk siis, kui me näeme, et laps sellel alal teatud turnikutel on rõõmus, siis me need ka aeda ostame. Uskuge mind, lasteala ei ole enam lasteala, see on pereala. Ja kes ei ole veel sellest aru saanud, siis järgmised Grillfest 2019 lasteala. Tulge ja veenduge ise! Hiki lipsu väänsin ilmas, kõik ma kätte saan. Hiki lips teeb laati ukses, purra laati südames. Et hiki lipsu vastu saan, siin maa peal. Türi pritsumeeste pikalt suitsutatud seakaela karbonaad on faktiliselt selline toit, mille pärast inimesed siia Grillfestile Pärnusse kohale sõidavad ja on nõus pikas järjekorras tundide kaupa kasvõi seisma, kuigi seda vaja tavaliselt ju ei ole. Aga Arvi, nüüd oled sa teinud sellise grilliaabitsa koostanud koos oma abikasaga, et inimestel on võimalik igal ajal seda sama delikatessi kodus valmistada. Retsept on sul siin raamatus näha kenasti. Me kõik teame, et see on suussulav toit, aga äkki sa annad saate vaatajatele veel mõned sellised nipid, mida siit raamatust ei leia, aga mida sa oma kogemuste põhiselt siis siia lisaksid. Jaa, et tegelikult asja algabki sellest, et meie retseptid on kõik alati lihtsad, et oleks kõigil hästi teostatavad. Mingit saladusi asju siin ei ole, tegemist on, peab olema sul korralik liha, kindlasti see on number üks, mis sul olemas peab olema, soolpipar peab sul olemas olema ja väga hea seltskond ja sõpruskond peab olema. Ja seda liha kindlasti ei saa muud moodi teha, kui te peate omama korraliku barbeque ahju. Nii lihtne see ongi. Nii et kui ma vaatan, et see seakaela karbon on, no see on ikka mitu tundi valmistamist, et kuidas sa ise selle ette võtad tavaliselt, et kutsud sõbrad kokku, külmad joogid, lauamängud. Jaa, just, et tegelikult see on pikk protsess, et ütleme niimoodi, et kui grillipidu pidada, siis tegelikult tulebki oma aeg planeerida selliselt, et sa kiirustada ei tohiks, lepid sõpradega kokku, mis menüüs see päeval paned, hommikupoole alustad kergete roogadega ja muidugi see liha tuleb kõigepealt ette valmistada ja panna mõnusalt ahju suitsema madala temperatuuriga ja head peod kestavad alati kuni 12 tundi. Täpselt see 10-12 tunni ajal on see liha kõige parem. Ja selline peaks siis olema selle retsepti tulemusi? Jaa, nagu sa näed, et siit nuga sulab läbi liha, et see on nüüd ka täna on 10 tundi meil ilusti küpsend ja näed ise liha mahlad kõik on alles ja väga maitsev ja mõnus suudes. Nii et eestlased, alustage pidustustega varasemal kellaajal ja kõik saavad õhtuks koju. Absoluutselt, suvel peab see kellaajal algama vähemalt kuskil planeering juba 10 ja vähemalt peo algus kella 2. Eesti Grilliliit ja Selver tunnustasid Eebima laval toimunud Eesti Grilli kaalal nii maitsva maid kui ka müüginumbritelt edukaimad tooteid kokku 7. Kategoorias. Nii said ka sel aastal pärjatud aasta šašlõkk, aasta marinaadis ribi, aasta marinaadis liha, aasta toorvorst, aasta grillvorst, aasta kaste ja aasta verivorst. Auhinnakaala tulemusi saab vaadata veebilehel grilligaala.ee. Ja kuidas teil siin Grillfestil siiani läinud on? Väga hästi on läinud. Ausõna on väga hästi läinud ja see on ikka täitsa müstika, kuidas Eesti inimesed on sellega Maado Joe. No kui suur huvi on nagu keraamiliste grillide üldse ja eriti ka Maado Joe vastu. On kasvab ja kasvab. Ja oleme ikka väga-väga rahul, et me siia tulime. Kõiga mees kiidab oma riista kõige rohkem. Aga kui nüüd esile tuua tõesti, miks sa seda soovitaksid koju muretseda, siis mis need kolm põhjust oleks võibolla? Ta on äärmiselt kvaliteetne ja ta on hästi universaalne. Et selles suhtes, et selle grilliga saab teha alates kala suitsetamisest kuni siis, ma ei tea, no,
kuni pannkookideni või pitsani, et kõik asjad põhimõtteliselt saab selle grilliga ära teha. Et meil on kodus on näiteks on pitsa pühapäevad ja lapsed on väga õnnelikud, kui me pitsasid teeme grilli peal ja siis noh, väga kihvt asju saab. No see on hästi universaalne. Ja muidugi on see, et on nagu ilus näeb välja ka esiteks. ja noh, hästi kvaliteetne. Keraamilistele osadele selle grillil antakse eluaegne garanti. See tähendab seda, et ikka tootja on endas nii kindel ja on kvaliteedile väga suurt rõhku pannud. Siis on meil kolm mudelit, on siin põhilised, on junior, see kõige pisem selles peres. Siis on Big Joe ja siis on kõige rahvalemmik on Classic, see on kõige müüdum ja kõige populaarsem mudel. Ja muidugi siin selja taga me seisab, see on ainuke Euroopas siiamaani, see on õnnestus välja kaubelda siia tuua ja esitada, see on Pro Joe. Ja selle veti hind hakkab tulema siis 4800 eurot. Aga see on noh, täitsa ulme aparaat siin. Kohalikud kõvad grillmeistrid on seda vaatamas käinud ja juba tahavad seda vägisi ära viia siit. See on nagu UFO laev on ju? No täitsa on nagu UFO enam vähem nende jaoks. Ja Enn Tobrelut saatis seda sellega minema joosta, aga õnneks see kaalub 227 kilo. Et isegi Enn ei jõudnud seda võtta kaasa omal kohal. Aga ma lubasin talle, et kui esimene, mis Eesti maapinnale tuleb, noh, õige müügi asi, et selle ta saab omale, nii et peana oma lubadust. Ja seda Pro Joe'd tahaks endale saada küll. See on ikkagi nagu kõige parem grill, see on nii suur ja nii paljude kasutusvõimaluste ja kõikide asjadega, et see on super. Aga ma tõepoolest näen sinu silmis sellist sära, et kas sind on võimalik veel üllatada? See grill üllatab küll, jah, sest seal on see spetsiaalne selline süsteem, kuidas see suitsel ringi käib ja mitu korda lihale pihta läheb ja kõik need asjad, et see on super. Ja just see, et ta nii suur on, et sa saad väga palju korraga küpsetada. Et suurus loeb ikkagi? Ja, no suurus ikka jah, loeb. Selles puhul, et ikkagi sul mahub rohkem liha ahju ja mugavam on teha. Grillivõistluste üllatusvooru tooraineks sel aastal maks. No kuidas sa maksa siis hindad? No sea maks on ju eestlastel alati meeldinud ja grillitud maks on väga hea, praetud maks on. Noh, meie muidugi grillime ja maks on ju väga hea, pasteetide koostis igal pool. Et ma arvan, et oligi viimane aeg see maks siia tuua, et väga hea. Mis see nüüd on siis? Maks. Aja. 2 kilo jälle juurde. Aga ma ise. Kuidas sulle endale meeldib seda, ütleme siis igapäevaselt kõige paremini, et anna väike vihje, kuidas sulle tuleb hea maitse vaisik? Maksaga sobib väga hästi kokku sibul, balsamiko ja kõik muud sellised asjad, näiteks tavaline hea koorevõi ja must pipar. Ja, et ongi, mina panekski natukene sibulat ja musta pipart ja veidike soola ja võibolla lõpupoole määriks kokku veel balsamikoga pealt, et ta rohkem mõnuselt pruunistuks ja teekski niimoodi mõnusate viiludena. No näete, nagu ikka, seal kus on Enn, seal saab pulli ja tulge kohale. Ja nüüd saab veel järge ka. Hi Chris. Hi there. Where are you from? I'm from New Zealand, Ūsmeremaa. How do you like Estonia so far? It's a beautiful place, very good weather, nice weather. We've been here for a month, my family, and just driven around and really enjoyed it. So it's a beautiful place. And Grillfest, have you seen anything like it before in your life? Like this event? Nothing like this, and the obsession with grilling in Estonia is amazing and very exciting food, and nice to be around with Gustav and his family and enjoying the grills that they have here, so a lot of fun. Mina olen võistlemas siin üks viiendat korda juba järjest ja selles mõttes, et see minu jaoks on see töö ja hobi nagu koos, et noh, ja noh, ma arvan, et see on nagu väga, väga kift üritus ja iga aasta ma siin käin, et hotelli panen ka tavaliselt jaanuari kuus ära juba. День рождения, ей сегодня 30 лет. Я несу подарок, поздравления и красивый розовый букет. Grillsport on Grillfesti loomulik ja oluline osa. Nii peetakse iga Grillfesti esimesel festivalipäeval koolide vahelised Eesti meistrivõistlused grillimises Grillium ja teisel päeval Grillfesti suurvõistlused ehk Eesti meistrivõistlused grillimises. Rakvere sealihavoorus grilliti ka sel aastal kodumaist searibi ja Talleegi kanalihavoorus küpsetati eestimaist broilerifileed. Rakvere üllatusvooru tooraineks osutus seamaks ja kaupmehe fantaasiavoorus võis grillida kõike. Grilliumi noortevõistluse võitis barbikütiim juunior Ida-Virumaa kutsehariduskeskusest. Eesti grillimise meister aastal 2018 on
võistkond Aparaat Barbecue Catering . Eesti Grilliliidu korraldatavatele rahvalikele lõbusatele grillivõistlustele on võistkonnaga oodatud osalema igaüks . Grillime terviseks . Meil on väike kingitus teile. Oi, aitäh. Pärast esimest lavasetti on ju mõnus väike kosutus ja miks mitte legendaarne plombiir regatt. Et mis te arvate või kas te teate, kumb oli siis ennem, kas jäätisregatt või ansambelregatt? Ma kahtlustan, et jäätisregatt oli siiski ennem, sellepärast, et noh, jäätis on üldse üks igivanad toiteks ole. Aga jäätis näeb muidugi natuke värskem välja kui meie võibolla vähe. Võibolla teeme lahti ja vaatame. Võitame vaatame mõne teise tausse. Ära seda ära lahti, tee viime koju. Hoiame seda niimoodi. Ma sõin eile kaks regatti jäätist ära. On tõesti teie lemmik ka kohe selline? Muidugi on. Jaa, see on teiega täiesti nõus, aga teie regatti ansambel ju tegelikult ka üks parimaid. Samamoodi Eestis, olete nõus sellega? Absoluutselt. Mis meil muud üle jääb, eks ole? Me peame sellega nõustuma. Toidufestival Grillfest. Kamado Joe esitleb, Selver toetab. Hea Toidufestival Grillfest. Hei, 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 tere tulemas, Pärnu! Kaater on kohal, Grillfest, siin teeb tõenevidu! I wanna dance with you. Aastal jätkame oma traditsiooni tutvudes juustuhoolikutega. Täna on siin minu kõrval rahva poolt armastatud Ivo Linna. Maitsete siin uut juustu Presto, kuidas tundub? Mina ütleks seda, et mulle meeldivad juustud on meeldinud terve elu. Ja mulle meeldivad need juustud, millel jumal tänatud on ka maitse külge jäänud. Sest et on ka neid sorte, noh, sa sööd teda nagu kõhu täidet ja kõik, aga see on tõeliselt erutav. Sellel on maitse juures ja väga, väga meeldiv üllatus. No, härra Murakas, millise juustuga nüüd tegu on? Jaa, see on tõesti õieti, Ivo ütleb, tahtlikult, teadlikult oleme aretanud siis eepima juustumeistritega Itaalia pärast juustu. Eestis süüakse selliseid Hollandi päraseid juuste nagu Edam ja Kauda, mis ongi nii-öelda igapäeva juustud. See on võibolla rohkem selline nädalavahetuse juust. Noh, jõuab osta ka igapäev. Aga ta on selline parmesani või Itaalia tüüpi juust, aga ta on ikkagi parmesanist mahedam, ta on täpselt selline, aga sa juba tunnetad seda Itaalia maitset. Ja meie eesmärk on loomulikult hoida teda ka õige sinna klassis, et ta on ikkagi tunduvalt odavam kui Itaalia parmesan ja see on Eestis aretatud siis selline Itaalia kõvade juustusarja kuuluv juustusort. Sellel on tõeliselt head maitset, no mina soovin küll, et te jätkaksite seda rida, sest alati käies kusagil, no kas või Itaalias, jõuad kusagile mägikülla ja seal mingi taat on toonud oma juustu välja, müüb seda seal kuskil tänava nurga peal ja sa lähedki hulluks, sest see juust on nii pagana hea ja vaat praegu on täpselt see tunne. Ma langesin võrku. Ja saate vaatajatele loomulikult tuletame meelde, et E-Beam on Grillfesti suur toetaja just nimelt esinejate näol, et teile armsad festivali külastajad oleksid kontserdid ikka ja alati tasuta. Laksuta. Aitäh. On veel sellest vaid laul, kähise laul, särmastide tipust.
et ma ööd ja baarid täis mehi ja tüdrukuid laternaal. Kus teie pere oma grillitooted ostab? No Selverist oleme ostnud, kuna ta on meil kodu lähedal. Kas te kasutate seda piiksutajat ka, et kiiremini saaks, ei peaks järjekorras seisma? Jah, pidevalt on pikad järjekorrad ja sellega on väga mugav, nagu lased läbi kõik tooted ja jalutad välja põhimõtteliselt, et see on hästi mugav. Täitsa teie perekond on Selveri perekond, teil on partnerkaardid, teil on piiksutaja kasutamine selge ja lisaks veel boonus, et on kodu lähedal ka. Täpselt, kõik on väga hästi. Kas sina käid ka Selveris poes? Jah. Käid sa seal ostmas oma lemmikmajustust? Jah. Ja see on? Jäätis. Kas sina käid ka Selveris? Ma tundun natuke nagu käiks, aga mitte päris üksi vist veel. Jah? No hakkab käima. Kust on mujal minna, see on kodu lähedal. Sooneski veel allama tee sadama poole. Et ma ööd ja baarid täis mehi ja tüdrukuid laternaal. No nii, head kalamehed, on jäänud veel üks ainukene tund. Kuidas meil läinud on? Olge head mehed, tõstke käed, kes on kõnu saanud. Polegi väga vähe. Ikka mõni kala on saadud. Tõstke käed, kes on ahvena saanud. Ära räägi, kolm kätt on tõusnud. Väga hästi, aga kivikotti, teil on tund aega jäänud, siis toimub kalade kaalumine üleval kaldal. Ja täna aasta on uus reegel, kõik kalad tuleb vette tagasi lasta, et oleks järgmine aasta mida pööda. No Hannes, räägi, mis võistlus see kalake üle üldse on? See on väga lihtne võistlus, sellest võistlusest võivad kõik osa võtta. Üks kõik on see laps, on see naine, on see mees. See ongi harrastus kalapüüdjate võistlus ja püütakse käsi õngega ja mida rohkem kala saad, seda suurem võidumees oled. Ja selleks, et sellel võistlusel osaleda, tuleb siis Grillfestile lihtsalt kohale tulla või on vaja ka eelregistreerumist? Ei, eelregistreerumine on väga tähtis. See tuleb teha kalakese kodulehekülje peal ja nii lihtne see ongi. Ja siis inimesed saavadki siin oma silmaga vaadata ja... Loomulikult. Sa oled kõigile siin nähtav ja kõik jälgivad su tegevust. Mees naudib. Veljo, kas te saite siis esimese koha või ühe koha? Ma sain esimese koha, mitte ühe koha. Aga mis sööte te kasutasite, et tõmbasite ju veest välja 1,054 kilogrammi kala? Tavalist poe sööta, natuke segatuna seal erinevate komponentide. Olete ise kirglik kalamees? Jaa, küllaltki. Vladislav Koržetsi kalaraamat on teie jaoks suur tunnustus. Jaa, väga suur tunnustus. Jaa. Päästamet viis Grillfesti mõlemal päeval rahva silme all läbi suvised ohutuspäevad. Lavastati ja mängiti läbi erinevad olukorrad, alates peredraamadest. Hoiama käed eemal! Oota! Püüdsin hoiama käed eemal! Räägime nüüd! Kuni uppujate päästmise ja elustamiseni. Kohati olid need etendused vägagi elulised ja tõepärased, ning nii mõnigi kord tuli festivali külastajaid rahustada ja neile selgitada, et tegemist on Päästeameti suvise ennetustegevuse kampaaniaga. Kui hooliv eestlane teise eestlase suhtes on, et kui märgatakse magavat inimest, kas siis minnakse juurde ja uuritakse, mis on juhtunud? Pigem eestlane on selline inimene, kes annab Päästeametile teada sellest. Ise aga ei minda juurde.
Muidugi, kui minnakse juurde, siis ei pruugi ka see info jõuda politseile, kui inimesega on kõik korras. Aga mina isiklikult arvan, et eestlane pigem teavitab. Samas jälle on olemas see oht, et kui inimene vaatab, et mingi joodik on pikali, siis ta ei kipu ka teavitama. Et samas, kui ikkagi keegi pikali on ja ise ei taha vaatama minna, kas inimesega kõik korras on, helista 112. Ja teie, mis numbri annate siis eestlastele? Eesti on üks õnnelik koht, et meil on kõik numbrid 112. Et muidugi helistage sinna, üks puha, mis muredel on ja küll see abi leitakse õigest kohast sinna, kuhu vaja on. Ja. Aga ma tahtsin seda juurde öelda, et selliste suurte ürituste ja ka suviste väljaskäimiste ja rannaskäimiste juures on hästi oluline pidada meeles ka oma järeltulevat põlvkonda väikseid lapsi. Et väga lihtne on nad siin ära kaotada. Järgmisel hetkel on nad vees, upumisohus ja siis võib see grillfest või mõni muu suveüritus muutuda väga kurva lõpuga traagiliseks sündmuseks. Et hoidke mitte ainult täiskasvanutel, vaid ka oma lastel, eriti lastel silma peal, loomulikult täiskasvanutel ka ja kutsuge neid korrale ja siis on suvi kindlasti tore ja äge. Me siin hetk tagasi peakorralde Auris Rätsepaga seda, et tegelikult olete ju teie selles süüdi, et see grillfest Pärnus toimub ikka veel. No vahel on hea olla süüdi. Süüd ma tunnen kindlasti türilaste pärast, et kus me selle tegelikult ära tõime, aga... Ega te ei kahetse seda otsust? No mitte kunagi ole kahetsenud, mitte kunagi ole seda kahetsenud ja seda näitab juba, ma ei tea, mitmendat aastat tegelikult ta Pärnus juba toimub ja tänu publikule, see on siin juba mitmendat, setmendat aastat siin, nii et selline hea koosus on nagu tekkinud, hea keemia on tegelikult korraldajate Jesus Sauris ja siis pärnakate ja kõigi külaliste vahel, nii et... Pisar suulest rõõmus. Jaa, loomulikult, et on mille ülega nostalgid seda võibolla 10 või 20 aasta pärast kuskil tugitoolis vaadates telekat või võibolla ise ei viitsi välja tulla, nii et on sellised märke, mille üle tõesti uhkust tunda, mis on õnnestunud siia tuua, sest ega siis Eestis on võistlus selliste sündmuste pärast, kes kvaliteeti suudavad pakkuda, et noh, ürituste arv iseenesest on suur, aga neid, kes suudavad ikkagi 40 000 inimest kokku saada, neid on väga vähe. Grillfest 2018! Hey, do you want to dance? Olen sinu valmis? Ei kuule, ei kuule, ei kuule! Super! Oh. Vassa raisk. No nii, seda sa ei ootanud, ei?